Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden yuafi ni'amehu ve yukafi'u mezid. Esselatu vesselamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn ila yevmiddin. Besame Şafiya İbn Hacib di ilmê serfê de xwe ji ilmê serfê dabêtî behsa ilmê nehwê jî mêrgê we dike. Ya wexta ku tiştê pêşîna me derbas dikirin, ew ya ku muxefefe ye ma qebilê heqîqet hebe li şûn ya behsa ewê ya ku herekelî ye îca ma qebilê wê sakin. Ya herekelî ma qebilê wê sakin îca yê behsa wê bike ka nisbet îsm mensûb jê çawa tê hejmara wî ya dibêje. Ve nehû zebyetin pêşiya tê tê de heye ma qebilê yayê sakin e û fethe ye serî. Qinyetin dîsa îca falfêl meksûr ruqyetin falfêl madmûm ma qebilê yayê sakin tê vana tev de heye ewana yê ne xecwetî waw gene ma qebilê wawê sakin fethe falfêl urwetîn ma qebilê wawê sakin fethe rişwetîn ma qebilê wawê sakin falfêl meksûr. Emana tev jî elem qiyasî li ser qiyasê tê. Yanî qiyasa vana çi ye? Qiyasa vana ev e, tê tê jê hezif bikî, têya tenîsê teva te tê hezif bikî, o tê bêjî ew ka îsm mensûb jê zebiyetun, zebiyun tê, xediyun tê û ruqiyun tê. Ondan sonra Gazi, Gazewiyun tê, Urewiyun tê, ondan sonra Ruşewiyun tê, Reşewiyun tê. Ser qiyas. Yani qiyasa wan ev e, vî awayî tê têra dane hesrê û laheqê wê dibe çi ya şeddede ya îsm mensûbê û ev wan waw û ya jî, waw û ya êvî jî çawa dibin, waw û ya êvî jî dane hesrê û laheqê wan dikî ya îsm nisbetê eva muşeddede vî awayî. Evana inde sîb alel qiyas inde sîbeyê. Cem sîbeyê gorî qiyasê ev. Îca ve zînwiyun ve qerwiyun şazun indehu li cem sîbeyî eva dîsa zînwiyun ma qeblê wawê çi ye? Ma qeblê wawê sakin e, meksûr e. Qerwiyun, qerewiyun ma qeblê yayê wawê. Gere, gere waw pê re natan, gorî qiyasê ya gere waw natan, ewsa? Sade bikî, gere di van anêka de waw natana, waw anêka çi biya ya tenê batana, gotena ziniyun û qeriyun tê qere, qeriyun, qeriyun tê bata gotinê, feqet ku zeniyun, zenewiyun ku anîne, yanî ev ê ku mensûbê bat ebûr pîştê ve ye û qerî, qere, qeriyun gere gota qerewiyun ku gotine bi wawê, evana li cem Sîbeweyî şaz e. Qere, îsna qerewiyun çi ye? Îsna qerewiyun çi ye? Ev ku mensûbê bal gunda ve ye, qura ve ye. Ê mensûbê bal qeriyetê ve ye. Tamam. Weqale Yûnus, Yûnus gotiye, Zebiyun me got, ewî me got ser qiyasê ewî gotiye na, Zebewiyun, yanî tu tê jê hez dikî, tu wawê qariş nabî û tu wê wawî dikî yê, ya wî dikî waw, tu çi tînî, tiyayê pêva telqî dikî zebewiyun. Û xeziyun jî ew jî ku wawe, ew ê wawa wî, yanî ku ya be yayê hez dikî. Û ve tu wawê hezf nakî tu wawa wî tînî gorî Yunus ev e. Xedewiyun û Tabewiyun tu dibêjî. Zabewiyun, Xedewiyun tu dibêjî. Yani şûna Xeziyun û Zabiyetun da Zabeyun diye tê bigotana li gorî çi biweyî ew ya ne di hediye de jî ne di Zabiyetunê de jî yayê hezf nake û wawê jî dîsa hezf nake yayê wawê hediye jî di waw dêle û dike waw û yayê pêva zeliqîne divê Zabewiyun û Xezewiyun. Û ma qebl jî ev e. Zabewiyun belê. Ve ittefeqa Yunus û Sîbeyî muttefiqen ku evana nika fî zabewiyyin ve xezewiyyin ve xezewîn fî zabiyyin ve xezwîn ew zabiyyin û xezwina ku muzeker be di vir de her du jî muttefiq in ku çawa tê îsm mensûb jî zabiyyin û xeziyyin tê. Xezwîn. Di vir de muttefiq in. Ama ku zabiyetun û xezwetun bi tê be ew yanê ka Yunus yanî Bi wawê tîne, Yunus bi wawê tîne, Sîbeweyh jî bi yê tîne. Yê hezf dike ya yê jê hezf dike dibê zabiyun û xeziyun ama Yunus ku zabiyet û xezwet be ew ê yaya wî dike waw wawa wî jî dihêle dibê zabewiyet zabewiyun xezewiyun dibêje. We bedewiyun şazun bedewiyun bi fetha dalê çimkî fetha dalê qiyas kire bedwiyun batana ya ku bedewiyun bi fetha dalê hatiye sukûnê natiye ev ya nika şaz e. Ji bo vê qasî qiyasa ê ku pêşî de ku me gotin ku ma qeblê wawê sakin be ma qeblê wawê sakin be li gorî Sîbeweyî waw dere hesê û li gorî Yunus jî ew ê wawa wî ya nika di cî de dimîne a ew ya nika li gorî her diya jî îtîfaqen yanî şaz e. Gere bedewiyun ku hatiye şaz e. We babu teyyin we heyyin. Teyyun axirê wî ya muşeddedeyê ye. Heyyun ew jî axirê wî da ya muşeddedeyê ye. Evana nika babê teyyun û heyyun meqsûd ji teyyun û heyyin turaddul ula biyêne ya muşeddede tê de heye heyyun û teyyun. Eva ula ila asliha tê redkirinê bal eslê xwe ve ege waw de dibe waw, ya ve dibe ya we tiftehu û ew ya ula tê meftuhkirinê fe teqûlu tu dibêjî teyyun fe we wîyyun û heyyun de jî tu dibî he ye wîyyun a qiyasa ew viya nika de jî ew e ku di axirê wî de eyn û lama wî şiddetlî eynê cinsî de bin, tu çi dikî tu redda wî dikî bi bal eslî ve, eslê wî tênek çawa be tu tu maqeldê wî jî meftuh dikî, dikî te we wî yun he ye wî wî yun. Bi xîlafî dewîyin we kewîyin. Belê. Bi xîlafî dewîyin û kewîyin evana nika di dewîyin û kewîyin de evana li gorî qiyasê nînin. Qiyasa heyyin û deyyun nîne. Çimkî ev dewîyin Dewîyin û heyyun Belê. Seyma Seîd tu li wê yî? Ez li vê dime dengê Seyda cana diçê, dengê Seyda cana diçê. Çima dengê min dere? Wala dengê te li ba min nabe nayê birînê ha. Wa neçû. Na belkî ji ba min Seyma Seîd e. Tamam. Tamam Seyda. Bedewiyun me got kî evet bedewiyun şas. Babet teyyun heyyun me got reddu ila eşya tiftehu fetehu tewewiyun heyewiyun tê gotinê ama bi xîlafî bi xîlafî Dewiyun û. Kuwiyin. Belê. Bi xilafî dewiyin ve kiwiyin. Dewiyin. Waw jî şedde sêda ya jî şedde he. He her du şedde. Û kuwiyin îja yek Bi vî da bi xilafî dewiyin ve kufiyin, kuwiyin ev ya her du jî ji kuwetê ye û dewiyin jî ji duwetê de ye. Her du jî duwet jî mana çol e. Wawa muşeddede tê de mixeyer nabe ji halê xwe. Dibû ku ji halê xwe mixeyer nabe ew ya wekî çi ne wekî tewîyin û heyewin nîne ewa nika wisa tay eva nika bi eva ewila ser aslê xwe dima evana nika ser aslê xwe nabin. Red nabê bi aslê xwe. Red nabin bi aslê xwe. Wema axiru yaun muşeddedetun ba'de selasetî. Ew ê ku dawiya wî de yaka şiddetî hebe ya muşeddede di piştî sê piştî sê herfayê de yaka muşeddede hebe. În kane eger ku ma fî axirî yaun muşeddedetun ba'de selasetîn. În kane fî nehwî mermîyun eger di nehwê mermîyun de be yanî ku Dawiya mermîyun ya muşeddede ye û di piştî sê herfa de ye, qîle ê vê gotinê mermewîyun, mermewîyun. Yanî ew ê çi bike ew ê yek em ê yekî ji xelk bikin û wawê hingî tê de û em ê ya muşeddede pê ve bikin. Yanî bi hesba ya kî ya muşeddede ji bo sixlet çênabe û em ê yayê pê ve bizerqîn em ê bidin çi? Mermîyun. Ew jî caiz. Mermewîyun ya em ê qelb bikin we ya mermîyun em ê ya muşeddede rakin em ê ya nisbetê pê ve bikin. Ya muşeddede rakin ya sexele pê ve bizerqînî we ya em ê yekî rakin qelba wî wawê bikin yekî jî rabikin bê mermîwî Mermewîyun ya mermîyun e. Okey. Ve în kane maxiruhu yaun muşeddedetun ba'de selasetîn. Ve în kane eger ew ya muşeddede zaîdeten zêde be huzîfe ew ê ya bê hezfkirinê. Örnek wekî çi? Ke kursîyîn. Wekî lafzê kursîyunî nisbeta bi bal kursîyun ve ye, ê zatî kursîyun eslê wî kursîyun eslê wî ew jî bi ewkê ne, bi zehebiyê ne we bixa tîyin, tî bexa tî bexa bexa tîyin tî bexa tîyin. Ew jî deheb yê muşeddede ne, ema yê ji bûna ku ew ke ji bûna ku zaîde ne, em her yê zaîde jê hezir dikin û em ya nisretê pê ve zerqînin, em din bexatîyin ev ya bexatîyin û ya kursîyin em dibin, em ya nisbetê pê ve zerqînin. Wisa ye Seyda. Belê. Îca we ma axîru hemzetun ba'de elîfî. Ê ku di axirî wî de hemze heye ew hemze jî di piştî elîfê de ye. În kanet eger hemze li tenîsî eger hemze ji bo tenîsê be qulîbet ew hemze tê qelbkirinê waw e. Tê qelbkirinê bi wawê. We ma axîru hemzetun seyda. We ma axîru hemzetun seyda. Ew hemze jî ba'de elîfî. În kanet ku hemze li tenîsî qulîbet hemze tê qelbkirinê bi wawen bi wawê. Hawsala bîn ku bay qelb nebîye bi wawê. We sem'anîyîn we behranîyîn we rewhanîyîn we celûlîyîn we herûrîyîn evana şaz û. Çunkî Sen'anî eslê wê Sen'a ye. Sen'a. Hemza wê çi ye? Hemza wê a tenîsê. Ba'de elîfîn zaîdetîn kan lî tenîsê. Eger vê gere dê ewkê qelb bibe bi wawê ya dibê Sen'awîyun ya ku tu dibê Sen'aîyun, Sen'anîyun ev ya şaz e. Sen'anîyun sankî du cara şaz e sêda Sen'anîyun ne we? Yek ew e ku yanî qelb tine ca yek jî biriye. Qelb kirine jî ne bi hemzê birine bi nûnê çêkirine ne? Birine nûnê. Şimdi Behraniyun Behra ev jî behra behra eslê wê qiyas behrawiyun vegere behraun e çimkî îca anîne çi kirine anîne behra kirine behran kirine behran anîne çi kirine qiyas gere behrawiyun mana yanî wê hemzê bikirina waw û ya nisbetê bibe bi ser qiyama îca li gorî wî awayî çê nekirine hema anîne behranûnê kirine behran nisbetê bibe ser qîne îca şas e. Seyda navê navê vana her yekê navê cîkê no Sen'a navê Sen'a ye. Navê Sen'a ya Yemen e. Behranî. Û Behraniyun Behraniyun ew jî qebîlekî dibê ji Xuda'e ye. Rewhaniyun cîkî nêzî Rewha cîkî Medînê ye. Cûleca Cûlela Cûlecliyun diyor ya. Ew jî gundekî Faris e. Ser riya Xurasanê. Ew nahiyekî Sîcar Sîwas alî Iraq ew kê Xurasanê ye. Harûra. Memleketê me memleketê xwe nas nakin çimkî ew jî Xurasan memleketê me ye. Belê we Harûra qeryetun bi zahiril Kûfe sêda. Harûra Harûra ew jî weqata Harûra ye eva Hezretî Elî ku bi xariciya herbê kiriye ew mesela wê derê de ye. Îlbawiyun Îlbawî sine ew jî nisbet îla îlm. Evana tev jî esas Sen'a e, Behra e, Rewha e, Celûla e, Herûra e feqet şaz olara anîne çi kirine efendim Sen'aniyun gotine, Behraniyun gotiye yanî çûna wê hemzê de nûnê anîne û ewka ya nisbetê pê ve zelixandine û Cûleliyun ew ye ji Cûlaliyun bûye Cûla Cûla û bûye Cûleliyun bûye gerek wan rastana ama Cûleliyun a cî ew şaz e. Cûlawiyun. Mesela Celuliyun Celuliyun çi eleqayê bi Celewlayê heye tune ne wa? Celewla Celewla lûkû û Celulî lûkû. Celulî. وإن كانت أصلية بقو أما آخر همزة بعد ألف إجا ألف التانيسي قلبت ألف قلب باب واو إجا وإن كانت أجر أب همزة أصلية لا تانيس همزة أصلية ثبت ثبت ألف ثابت همزة ثابت مية على الأكثر أما جامجي تدري على الأكثر دمك جامجي همزة جي أو كتير كذا همزة كذا Mesela örnek veriyor. Ke Aslı kurra'e. Kurra, hemza kurra'e. Hemza aslı kelimeye, ne a tenisiye. Dipey elif dağıtıye. Jibuna ku hemza ava aslı kelimeye ew gavê nisbeta wê qurayun tê di ekserê de. Ama hinekî jî ji bo ku teşbîha vê hemzê bi zayîdê kirine ewana nika nabên quraiyun. Ewana nika degişik çê dikin dibên qurawiyun. Ve illa eger ki hemze aslî be wê gavê tesbitu alel ekser. Ve illa eger hemze ne ji bo tenisê re be û ne aslî be ne tenis be û ne aslî be. Me got hemze tenis be me got çi tê qulebû hemze tenis be qulîbe tu awe. Eger aslî be tesbituye îca ku ne aslî be û ne tenis be felwechanî du wecê tê de hene. Yani dibe qelbayê bi wawê û dibe jî bi îbxa avê ser hemzê olarak bihêle. Mesela wekî çi ke kîsawiyun ikîsaun e aslê wê tu wê hemzê têkî waw dibî kîsawiyun û tu wê hemzê nekî waw dibî kîsaiyun. Ve ilbawiyun ilbawi ilbawi çi manaya ilya e ilba e ve asab el-galizu fil unqi Saz anlanıyor. Ha? Şava? الباوي فنسبة إلى العلباء والعلباء واحد العلباويين اثنين في العنق. بله بله. والعصب الغليظ في العنق. تمام. اف دمار قانون السيدة. بله. دمار بله. دمار دمار. شو دمار؟ شو دمار بلنشن؟ ايش يوسف؟ يعني علباويين كان بيجي وعلبائيين تبي. هذه ايش تمام. Şimdi ve sikayetin. Sikayet ew çiye ya lazımî têdaye û lamilfêla wî jî ya ye tamam mı? Û piştî elîfê de jî heye, elîfê de jî hatiye di nisbeta viyaneka çi dikî tu dibê sîxaî yanî tu tê davêjî hingim tê te û tu wê elîfa wî ya wî jî dikî çi ya wî jî dikî hemze sîxaî wî seqayê sîxaî bil hemze. Ve babu şekavetin babê şekavetinê yani evê ku tê da tê heye têkî lazimî heye û lamê fêra wî waw e şekawet û di piştî elîfê de ye ew yanî ka çawa dikî wî yanî ka dibê şekawiyun yani tu tê davêjî û tu wawê tu cî da dêlî tu wawê ji bo xatirê yê meksûr dikî bil wawî. Ve babu zayin ve zayetin zayiya û zayeta ku müennese û di hediya de jî xalfê herfa illê sahihe di hediya de jî yani zayî müzekera zayiye ji bo müennese ye û lama wî jî lamil fêla wî çi ye piştî elîfê de ye lamil fêla wan jî piştî elîfê de ye ew ya di hem di müzekera de dêbêjî zaiyun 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 tê bibêjî û tê bibêjî tê tê jî hezib bikî dîsa û tê yayê têkî wa tê bêjî zawiyun yani yê têkî yê têkî elîfê yê têkî hemze zaiyun veya tu wê ya wê têkî waw tu bê zawiyun te jî karî çêkî xelkî yani qelba bi hemzê Ama rê ne seyda babu rayin rayin qey rayin i'rab kiriya zeyne. Wala ame zayine seyda. Wala ame ji raya seyda ne zaye. وعليه وباب زاوين وزايتين لأنه في عدد النسخة الشيئة ومن النسخة الأخرى سيدا هذه اللفظ وبعض في كثير من النسخ الشافعية وكثير من الشيوعية بالراء المهملة وعليه فالراء جمع راية وهي العلم وفي عدد من النسخ الشافعية ومن النسخة الظاهر وفي عدد من الشيوعية بالظاء المعجمة للحرف الهجائي وكونها بالراء المهملة أكثر وأشهر وأسوم. الراي قلت يعني. را باشترى سيدا. راين. ها؟ را باشترى را. يا رايين يا زايين فرق رايين يا رايين راية فرقنا يعني. بلى بلى. عين معناه يعني أو كتشبه مسألة يعني. عين إسلام بلى. وما كان على حرفين أو كلمة كل شد حرفين. أمل ابن إن كان متحرك الوسط أصلا أجل قوي حركة به أصل خد والمحذوف اللام المحذوف يجي لام الفلوي شبه حسي ولم يعوض همزة وصين والدوساوي ده همزة وصين ناني ضاد أو كان المحذوف فاء وهو معتل اللامي يأخذ محذوف ما فابه أو وكي وعدا يعيدو فلان ومعتل اللام اللام الفلج حرف عليه وجب رده. وما كان على حرفين إن كان متحرك الوسط واجب رده محذوف فيه أم ربك كلامي بين أو تشي شيء حسي أم ربك. وما كان على حرفين إن كان متحرك الوسط أصلا والمحذوف اللام ولم يعوض نفسه لام إذا تشي نوبة عوضه هذا نوبة عوضه ويأخذ محذوف فابا ومعتل لام واجب رده محذوف كلام ربك. مثال كآباوي آباوي أصلا أبنا أبنا بلى أبنا أصل آباونا التني كاتكين يا نسبة بفضل أو الواو واللام الفلاوية شيء حسي تبي كده آباوي أخ أخ أصل أخونا أمي جواتا قلت إن كات تين نسبة كي أوي واو وي محذوف جازك ما ترد كي تبي أخوي. Ve setehiyün ew jî tîsetîn ku ew jî duê da hê çiye heslê tu tînî wexta ku tu redda îşçe îş mensûbê jê çê dikî tu wê hêya wî ya mehzûf tu red dikî tu dibê setehiyün. Û we wî şewiyün wî şewî îşiyetîn. Şiyet. İşiyetîn şiyet. Şiyet asê wî wê şiyet e şiyet. Namîfêra wî çi falfêra wî çi hesê û namîfêra wî ji herfa elê ye. Tamam re. Ma aniye çi kiriye wexta ku ev şiyet wexta ku em bînin îşî minişmetê jê çêkin ew falfêra wî ya ku waw em ê bînin îade bikin û em ê ya wî ya ku ma qeblê em ê tê hezir bikin ew ya wî ya ku ma qeblê ew kê ma qeblê tê ye berî tê ye em ê wê hîç têkine waw em ê bin wî şe wî Bele. وقال أبو أخفاش Sena mana wî çi ye? ها Mana wî çi ye? Güzel. Wî şewiyün. شية Ha. يبدأ اللون الذي يخالف معظم لون الفرس كل لون يخالف معظم. شيت أو أول يعني علامتك يعني لونك بلك بلك ما تقول يعني. بلك. بلك بلك يعني. بله. وقال الإمام أخفاش أبي قلت ولا أفنان ويشويون يعني أم واوي ناين أم وي يا وي وي شا يون على الأصل يعني بجد أم وي يا وي قناكم وي أم صاد جد تي وي حد. وإن كانت لامه صحيحة أجاب أف ما كان على حرفين لام الفلاي ما هو حرف علينا ترمى بيجاب لام الفلاي حرف الصحيح والمحذوف غيرها محذوف اللامبا لم يرد. محذوف لا يرد كده. وقتی اسم منسوب تده. أتيش منسوب لا يرد كده. مثلا شيء كعيديون وزنيون وسهيون. مثلا عديون أصوي عيدتنا أصوي وعدتنا ووتي حسي نمتدى اللام الفلاوي وإن كانت لامه صحيحة اللام الفلاوي صحيحة عيدة ضاد ضاد صحيحة. ومحذوف نلا والمحذوف وإن كان المحذوف وإن كان لامه صحيحة والمحذوف غير اللام. غير اللام نعم. لا اللام اللام شيء حذف كل شيء حذف ويقول الشيء محذوف غير بل لم يرد محذوف لا يرد كذا هيك عديون وزنيون. مثلا زنيتنا زنتنا زنة أو زنة جي وقتا كنت تكي اسم منسوب تيني كنا تتبي ياوي. وي واوي نايني نبي وزن نبي وزنيون يعني. وسهيون إسهين ويعني كذي شنايني ويعني كذي ياوي نايني. وجاءت هنجي لغة هذا عداوي. عداوي. عداوي يعني نسبة ببعض. عداوي قلنا وأول إعادة قلنا. وعودوية قال وعد وعدي قال بطو. وجوين بجد وجاء عدوي وليس برد بسيدة وليس برد. أنا رد. رد قال محسوب ثاني. أو أو شما هاتيه ما سمع. أو عدي بطلة. سيدي من السعيد شما هو هو دجبو شاتيه. لا دبت هنيك لغة هذا شنو عديون قلنا عدوي. يعني واوي أنا ما تجيب أنا. لا يقول الرد ولا فاعل فعل يا. طبعا. ممكن أكو عوض بهذه المسألة. لا بيجي قيد. وما سوى ما ما سوى ما واجبات الأغراض وامتنعت الأغراض. إيك واجبات الأغراض نا وإيك ممتنعت الأغراض ما وان بحث كذا ما سوى يجوز فيها الأمران دائما ثلاثة. مثلا نحو غدي وغداوي نورا شدي غدي غداوي أبيانك هو ابني وبانوبي. Ve hiliyun ve hirefiyun. Divana anekata. Evana çi ne? Evana ma yecibu fiye radd ve yemteni'u fi ma yecibu fiye radd tek me got ala harfeyn müteharrike el-wasat ve lem yu'awwad yuqal el-mahdhuf ve min wecebe radd. İذا evana ê ku redda wacibe nîne û redda mumteni jî nîne. Demek ki tu karê reddê jî bikî û karî reddê jî nekî. Her hiç fayda. Mesela hüddiyün ve hiyyün taraddü. ام غاديين بخوين اتجبوا نسبة بال غدن غاديين بله غدوي تردد. غدوي وابني برد وباناوي برد. بله وحري برد وحيرائي برد. معلوم نسبة بال حرحوني حرحون ترجمان أو حرحون tabi bu فلان تشتم. حرحة چیه؟ چیه؟ والله سيدا من دوغ وزيرو نابج معك. سيدا عيب في بيجي آه. عورتها مگو تشتی وصا تاتي سي مالا برام دكو برام مالا جمال مج مالا جمال بيجي شير ماري وصافي كيسات دكو برام مالا جمال معك تمام أبو الحسن أبو الحسن أبو الحسن أخفش كاكجانة الله أعلم يسكن ما أصله السكون أو ساكن كيف أصلي سكون به أو يا ساكن بك فيقول غدوي وحري يقول أصلي بدا ساكن ما بساكن وحرفني غدوي حري وأخت دبيجة طام أو خلاص بله أخوي دبيجة أخت أخوي دبيجة لا سيد أخلات أو عطف نكر سلويت وازي آه كده طام بله وأخت وبنت كأخ وابن بله أخت وأخت أو وكي شيء وكي أخ ابننا يعني بكده تقول شيء أخ أخت أخوي تقول بنت دا الله أعلم سيدة تشتيك وأسف أم فهمت أختني ده ديسات بأخوي وبنتني ده بنوي بنوي يعني الحسب طايش يعني دي فرقوات يعني أو جي راجع يعني طايش حزب ذكي ولا مثلا محزوب شيء رد فيقولون سيدا فيقولون أخوي وبنوي. بله بله. ومذهب الصاني أبي أي سيبويه مذهب الصاني جي أبي يونس دبي أختي وبنتي. بله. عند سيبويه. وعليه كم مذهب سيبويه سلطارة دبي دبي كيلويون. كيلويون نسبة بعض كفاية. çünkü أصلي دا كيلويون على وزن كيلوا على وزن فعلا. وقد كل بطايل من ثلاثة رشات هنسي. وقال ابن يونس. أبو يونس مجو أختن بنتن أخويون تقولني وبنويون تقولني قلتي أختيون وبنتيون تقولني. صار أصلي بالبقرة. يعني بإبقاء تي دختنا وإبقاء تي بنتنا دا. çünkü عوض شنو عوض محذوف. وعليه السرقتنا يوسف أبي كلا راجي كلاويون تنابجي كلتاويون كلتيون وكلتاويون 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 ما شاف والمركب اسم مركب على بكاء مع ذي كلمة ينسب إلى صدي يعني جزء بيشير نسبة بس مثلا على بكرة بي بعليون تأبد شراء تأبطي تأبطي و15 نابي أمريكا كبير تبي خمسيون على يعني كان أظن يعني منسوبية قوي بجزء أوله. منسوبية ولا ينسب إليه عددا. عدد ولا نسبة ولا ينسب إليه عدد. عدد ولا نسبة ما يدرج بله بأنجك علم. طبعا. والمضاف مضاف ما. إن كان الثاني مقصودا أصلا أجل ثاني مقصود أصلي به كابن الزبير ابن عباس أبي عمرو قيل زبيري عمري. وإن كان كعبد مناف وامرؤ القيسي به عامه. إجاوي يعني إجا جزء إجا مضاف إجا مضاف كما مقصود به. مقصود مضاف. وإجاوي تبي شيء نابي منافي وأمري قيسي نبي عبدي ومرئي مرئي مرئي يعني امرؤ القيس مرئي مرئي. سيدنا بس الغوزي. مش عندك ما برا خلاص. خلاص خلاص ها؟ بلا خلاص. إيه لا بلا خلاص. لا خلاص لا خلاص مش كما درز معنا. تمام. لا خلاص. شو أو ما فرنسينا بلا خلاص. والجمع يرد إلى الواحد. الجمع وقتها كنت اسم نسبة جيبيني دخل بكيبان مفردي باطج مفردي. فيقال في كتب وصحف ومساجد وفرائد يشبهي كتابي صحفي مسجدي فرضي. وأما مساجد علامة مساجد جمع لا رغبة على مساجدي مثلا كأنصاري وكلابي جواب جمع علامة ويقام نسبته لا يعرف كثير بعض فدي. وما جاء على غير ما ذكر أو ما يكون نفس الوقت تشتكي ما قلت ولا يعني بالجمع بعلامة بجمعيتي لكن نقول جمع بعلامة رد يبان مفرد هناك بجمعيتي بيني أو أنا شاط شاط ما كثر قرأت لغة عربية مجيء فعالين في الحرف فعال صنعتها تقول صنعت يعني شنو نسبة نسبة بال صنعت هذا لفظ فعال علينا لا. فعال الذي بطات الذي كتبت الذي يعمل. أو يبيع الكبتة يعني طيلسان طيلسان أحمد يا بشاميل يا أبو طيلسان يا أبو دار طب أنت سيستري حتى شوف ممكن دار وشاشكاوي مظلوم بو. بلي. ورحمتك. وعواجين. بلي. فكلتي عواج. فعال تي. نعم. عوال فعال. عواج. سيدا زاني عواج شيء. عواج أبيكو أبيكو دراني فيلا دراني فيلا دفروشنا. بلي. والثواب اجى فروشه والجمال اجى فروشه. وجاء فاعل ايضا وكي فعال بمعنى بكذا او بمعنى كذا. مثلا كفامرين يعني صاحب التمر، ولابن صاحب اللبن، ودارعي صاحب درع. درع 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 انا الزرقاء. ونابلي صاحب النبل. نبل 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 جي امام تيري كبر دنو تير تير تير. اختلاف dernek başkanı ya. بله. ومن عيشة راضية. تساوي راضية بعدك عيشة راضية. يعني خدي خدي رضايا صاحب رضايا. وطائم وطائم قاسي كاسي. نعم. طائم كاسي. طائم كاسي. يعني طاعما ابيك خوي طعام كاسي جي ابيك خوي خوي كسوته جلا جلا بلد. ها؟ دع المكارم لا ترحل لبغيتها. واقعد فإنك أنت الصائم الكاسي. دع المكارم لا ترحل ترك قنجية بك المكارم القنجية نهار لبغيته لبغيتها لبغيتها لا ترحل لبغيتها لا ترحل لبغيتها ترحلتي نك بغي طلبا وتحذروني فإنك أنت الطاعم الكافي تملكي تقارن بدي خلقي وتوانجلوكي إذا بس يا إذا بس أصابكم الله غير كثيرا مالي امانت خدا خاطر و شباش سمي درس لمیا سیده من السعیده.